Hej kochani, witam was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywnie. Witam was drogie Beki. Dzisiaj lecimy, słuchajcie, z wiadomości od tej osoby, z którą nie macie kontaktu, którą macie w serduchu na myśli. Chcecie sprawdzić od niej wiadomość, tak? Więc lecimy, drogie byczki. Czytanie jest ogólne, także możecie sobie przekształcić coś mężczyzna, kobietę, to będziecie mieli dużo łatwiej, wasz znak prościej. Myślcie sobie, słuchajcie, o tej osobie, pomyślcie lub o tych osobach. Co chcecie lub co chcesz powiedzieć bykowi, osobie spod znaku byk? Co chcesz lub co chcecie powiedzieć osobie spod znaku byk? Co chcesz lub co chcecie powiedzieć osobie spod znaku byk? Czy jest już tak na odchodne coś jeszcze, co chcesz powiedzieć osobie spod znaku byk? Nie ma już nic, tak. Odkładamy. Dobra, odkładamy i lecimy. Słuchajcie. Drogie byczki. Osoby spod znaku byk. Co ta osoba chce wam powiedzieć w tej chwili? Będę walczyć o nas. Mam nadzieję, że kiedyś cię jeszcze zobaczę. Daję ci znaki, że mi zależy, a ty je odsuwasz, olewasz. Zaczynam nas w końcu rozumieć. Ten związek jest mega namiętny, ale zarazem męczący czasami. Pomóż spełnić swoje marzenia i się nie bój. Bo marzenia się spełniają, tylko trzeba im pomóc się spełnić. Nie wiem, czy sprostam twoim wymaganiom. Za duże poprzeczki stawiacie tej osobie. Trudno będzie mi ci na nowo zaufać. Podjęłeś decyzję, nie masz odwrotu. Poddaję się. Przegrywa ten nie kto padł, lecz ten, kto się poddał przedwcześniej. Naucz się doceniać to, co masz, zanim doceni to czas lub ktoś ci pomoże. Pracuj nad sobą i swoją pewnością w siebie masz strasznie nisko. Mam ochotę cię przytulić i pocałować. Chyba mnie do ciebie wzięło. Przestań mnie testować i sprawdzać. Teraz wszystko widzę wyraźniej. Przy tobie czuję się bezpiecznie. Szczęśliwy, szczęśliwa. Nie potrafię zrozumieć twojego dziwnego, niedojrzałego zachowania. Mam wobec ciebie poważne plany. Nie wracaj do tego, co było. Zajmij się przyszłością. Tym, co będzie, jest. Waham się, co dalej zrobić. Czemu jesteś taka uparta? Zanim uda ci się dojść na szczyt, musisz ciężko pracę sam na to zapracować. Zakończam to toksyczną miłość i przyjaźń. Podobasz mi się coraz mniej przez twoje niedojrzałe emocjonalne zachowanie, które mnie odpycha i przeraża, przerasta. Chcę być tylko osobą szczęśliwą, tak samo jak ty. Potrzebuję więcej czasu, by dowiedzieć się jak najwięcej o tobie informacji. Udowodnij, że ci zależy, bo słowa twoje puste rzucane na wiatr już nie wierzę, lecz w czyny. Macie bojowe zdanie, słuchajcie. Mam obawy co do przyszłości z tobą i znajomości. Odkryłem o tobie całą prawdę. Jestem w szoku. Planuję stabilizację, nad którą pracuję. Nie mogę uwierzyć w twoją zmianę. Czuję się szczęśliwa, szczęśliwy czasami. Znisz swoje ego i swoje dumę, bo mnie ranisz. Czyli tej osobie, słuchajcie, tu na to wychodzi. Chodzi, że za dużo macie i ona się czuje przy was niedowartościowana. Za dużo macie po prostu. Traktujcie równo i się wyprostuje. Robię ci niespodziankę. Pamiętaj, że życie nie jest usłane różami. Wróć do mnie. Nie mam na ciebie już siły. Rozpalmy płomień, który wygasa. Nie mogę patrzeć, jak jesteś nieszczęśliwa, nieszczęśliwy. Mam dużo spraw do wyjaśnienia. Zostaw mnie w spokoju na chwilę. Pokochałem cię serio. Szkoda, że ty mnie nie. Weź się w garść, bo się o ciebie martwię. Przez to jestem zły, zła. U nas wkradła się nuda i rutyna. Czas leczy rany, ale zostają blizny. Nie wiem, co ja mam, ale myślami jestem przy tobie i myśleć o twoim zachowaniu. Spotykam się z byłym, żeby wzbudzić w tobie zazdrość i dawne uczucia. Słuchajcie, ktoś tu robi komuś na złość. Wzbudzam w tobie zazdrość, zobaczcie. Ta przyjaźń przerodzi się w prawdziwą miłość, obiecuję. Już niedługo. Lubisz, widzę gierki. Dałaś mi fałszywą nadzieję, nieładnie. Nie wracam do starego rozdziału, jak coś zostanie zamknięte. Nie żyję już w iluzji. Czuję, że się odsuwasz ode mnie. Obserwuję uważnie twoje zachowanie. Naucz się ustępywać, iść na kompromis.
Nie naciskaj mnie, bo mnie zamykasz w sobie. Nie zmieniam się. Nie zamierzam się z nikim z tobą dzielić. Twoje słowa rozwaliły mi serce na pół, na kawałki. Zapomnij o mnie. Zawiodłaś, zawiodłeś mnie znowu. Dziękuję. Chcę czegoś więcej niż przyjaźń. Szkoda, że ty nie chcesz. Co ja w tobie widziałam, widziałem. Próba tego, co budowaliśmy, nie może się spełnić, ponieważ nie było to stawiane na podstawowym, stałym fundamencie. Też mam uczucie, jestem osoba wrażliwa, pamiętaj o tym. Oddaj za oddaj. Czytasz w moich myślach. Jesteś cudowną osobą, nie wiem, czy na ciebie zasługuję. Brak pewności, zobaczcie się, wyświetla siebie. Zgubiłam, zgubiłem się na chwilę. Zdecyduj się, czego ty w końcu chcesz. Odkąd się poznaliśmy, nie wyobrażam sobie życia bez ciebie. Albo ona, albo ja. Albo ona, albo ja. Mega mnie zraniły twoje słowa. Chciałem ci zaimponować, dlatego skłamałem. Uwierz w siebie. Poznaj siebie i bądź sobą. Jesteśmy inne bajki, inne światy, inne ligi. Czuję, że się dobrze w twojej obecności. Mimo, że mnie ranisz. Czemu mnie ranisz? Zawsze możesz na mnie liczyć, Marudo. Szczerze odsunęłem się od ciebie na trochę. Przez twoje zachowanie, żeby je zaobserwować, co mam o nim myśleć. Przestań mi robić metlik, zdecyduję, jak dojrzała osoba. Trudno będzie mi się przed tobą otworzyć. Nie planowałam, planowałem się w tobie zakochać. Jak ty to zrobiłaś, zrobiłeś. Teraz doceniam swoją prawdziwą wartość. Wdałam się w romansik. Imponujesz mi. Serio, ból innym sprawia ci tyle uśmiechu i radości. Biorę za to, co oswoiłam odpowiedzialność. Zaraz się z tobą skontaktuję. Karma przepracowana, wnioski wyciągnięte, lecę dalej. Wpadłeś mi w oko. Co ty ze mną zrobiłaś, zrobiłeś? Dwie osoby mają się starać, nie tylko jedna. Super, pracuj nad swoimi emocjami. Twoje życie stanie się lepsze, gdy wyjdziesz z życia innych i wyjdziesz na swoje na prosto. Szukałam ciebie wszędzie, było warto. Pięknie kłamałeś. Szukam miłości na stałe, nie na chwilę. Ruszam naprzód. A ty stoisz dalej w miejscu, ty stój. Mało się starasz. Spójrz głębiej. Zmieniam się. Trzymajcie się. Cześć!